täna tahan rääkida tegelikult piibli alguslugudest. Ja lugu on nagu selles, et vaata, need alguslood, mis on piiblis, on väga tegelikult sellised suuna andvad. Üks asi on nii, et see on, kui Jumal on seda maailma loomas, siis see on see kõige puhtam ja ehedam Jumala plaan, mida ta alguses teeb. Eks seal juhtub muidugi see ka, et üsna varsti, kus inimene pattu langeb ja osad asjad saavad ära rikutud, aga sealt on kohe ka näha tegelikult, kuidas Jumal hakkab ka seda olukorda lahendama. Ja sellepärast kõik need piibli sellised alguse lood on, selles mõttes on väga olulised ja tähtsad. Ja see ei ole mitte ainult, et et ütleme, et nagu see üks kord juhtub selline, et Jumal nagu seda algust teeb. Eks selle maailma loomine ja algus, see on muidugi üks kord. Aga me näeme sedasi, et Jumal nagu korduvalt pakub tegelikult neid võimalusi meile inimestena ka, riikide ja rahvastena ja sellepärast ma usun sedasi, et sellest sõnast on meile tegelikult õppida ja nagu ära tunda ka sedasi, et kus koha peal me praegusel hetkel oleme. Ja nii, et ma ei hakka praegu rohkem palju selliselt sisse juhatama, aga ma teen nii, et ma võtan ennem, kui päris piibli algusesse lähen, võtan täna Johannese evangeeliumi alguse lahti. Ja seal on samamoodi evangelist Johannes, ta teeb ju tegelikult nagu sellise võimsa sissejuhatuse oma evangeeliumile, et alguses oli sõna. Ja loeme täna need mõningaid kas või seda 5 esimest salmi sellise janu ja mõttega, et nagu seda mõista. Alguses oli sõna ja sõna oli Jumala juures ja sõna oli Jumal. No see on see tõlge, mis on praegusel hetkel minul. Ma olen siia kunagi juurde juba kirjutanud ja proovin siit lugeda nüüd seda. Alguses oli see, keda nimetatakse sõnaks. Ta oli Jumalaga, ta oli Jumal. Sellepärast, et kindlasti selliseid nii suursuguseid sõnu, mis on kreeka keeles kirja pandud, tõlkida, ütleme, ei olegi mitte nii lihtne, sest et keeled on erinevad ja sõnad on erinevad, aga igatahes võimas on see asi ja suur tähelepanu on tegelikult ju sõnal. Seesama oli alguses Jumala juures, kõik on tekkinud tema läbi ja ilma temata ei ole tekkinud midagi, mis on tekkinud. Tema kaudu oli elu ja elu oli inimeste valgus ja valgus paistab pimeduses ja pimedus ei ole seda omaks võtnud. Ja nii, et see on nagu Johannese kaudu nagu selline, võiks ütelda, nagu maailma loomise lugu ka. Sest et kui me varsti läheme sinna piibli algusesse, siis ma usun, et üsna sarnaseid mõtteid need valgusest ja kõigest sellest hakkame nägema. Aga ma veel, et nagu mõista seda, et Jumal teeb nagu asju korduvalt. Nüüd ma võtan Jesaja raamatu 5. peatüki lahti korraks. Ja seal ma ei hakka kõike vast isegi lugema, aga ma juhin nagu tähelepanu, et mis seal Jesaja 5. peatükis on. Seal on lugu sellest, et on räägitud sedasi Issanda viinamäest, laul Issanda viinamäest. Ma tahan nüüd laulda laulu siis oma armsamast, mu armsama laulu tema viinamäest. Mu armsamal on viinamägi viljakal mäenõlvakul. Ja siin on räägitud sellest, kuidas Jumal tegelikult pani ühe korraliku ja hea viinamäe siis nagu korda, kasvama, arenema ja ta kaevas ja puhastas ja istutas häid viinapuid ja ehitas selle keskele torni, raius sinna ka surutõrre ja siis ta ootas, et see kasvataks häid kobaraid. Ent kängunud olid kobarad, mis see andis. Ja siis on edasi see küsimus, aga mis selle viinamäega teha, mis hakkas andma sellist viletsat saaki. Ja sellised metsikud marjad olid ja olgugi, et olid alguses nagu head. Nüüd on selline lugu, et me näeme sedasi, et tuleb tegelikult sellele paigale surmaotsus. Et see kistakse maha, kisun maha ta aia, ta jääb laastatavaks, 5. salm räägib sellest, lammutan ta müüri, ta jääb tallatavaks ja teda ei kärbita ega rohita, ta kasvatab kibuvitsu ja ohakaid ja ma keelan pilvi temale vihma andmast. Ja näed, see oli selline, et Jumal nagu teeb selle pakkumise, teeb nagu selle proovi, et kuidas nagu ütleme, üks asi võiks hästi minna, aga näed, vahest juhtub niimoodi, et ei lähe hästi. Ja ma usun sedasi, et kui need niimoodi juba räägid, et vahest läheb halvasti, siis see on väga paljude inimeste kogemus, et tegelikult ongi läinud halvasti. Ja et ei lähegi hästi, vaid et kogedki sedasi, et kuule, et midagi viltu läheb, et proovid küll, aga ei lähe hästi. Ja sellepärast on see nii, et
jumala tahtmine on ja nii, nagu siin alguses täna juba lugesime sedasi, ta tahab meile õpetada tegelikult väga neid kasulikke asju, mida me tegelikult nagu siis vajame. Ma teen korraks see 48 lahti, kus ma siin täpselt lugesin, ütlesin, et mina olen issand su Jumal, kes sulle õpetab, mis on kasulik ja kes sind juhatab teele, mida sa pead käima. Ja sellepärast on see nii, et seda tarkust ja peame saama Jumala käest. Nüüd hüppan edasi nende üksikute mõtetega kohe veel ja lähen korraks Mattiuse evangeeliumi 10. peatüki juurde ja seal on selline Jeesusele küsimus inimeste poolt ja küsimus on abielu lahutusest. Ja eks see on praegusel hetkel väga konkreetne teema, sest et abielu lahutusi on ju siin selles maailmas väga palju, ka praegusel ajal. Ja nüüd on nii, et on küsimus tegelikult ja ma võtan selle koha siin lahti. Nii, see on Markuse vist, ma teen lahti, mul on lehekülg 57, aga ma olen Mattius kirjutanud, vabandan, natuke see vist segadusse, kus abielu lugu tuleb, jah, see on ikkagi Markuse evangeelium 10 aga ikkagi 6. salm kõigepealt, millele juhin tähelepanu. Ja vaata, kui Jeesus vastab, kui on abielu teemal küsimus, seal oli probleem selles, et inimesed lahutavad ja Mooses on lubanud lahutada ja Jeesus ütleb, et see on teie südame kanguse pärast, aga vaata, siis Jeesus teeb nagu restardi ja ta ütleb väga sellise otsese mõtte, ta ütleb niimoodi, aga loomise algul lõi Jumal inimese meheks ja naiseks, mis on praegusel hetkel ka väga kohane teada, sellepärast, et keegi ei pea kahtlema, Jumal rohkem oma loomingus ei ole teinud inimesele, mees või naine. Seepärast jätab mees maha oma isa ja ema ja hoiab oma naise poole, need kaks saavad üheks, nõnda, et nad enam ei ole kaks, vaid on üks liha, mis on nüüd Jumal ühte pannud, seda ärgu inimene lahutagu. Ja me pole mitte ju piiblist lugenud ja kuulnud seda, see Aadam ära lahutas. Et ta otsustas, et ma lahutan ära. Seal esimesel hetkel polnudki seal ühtegi teist naist, mida sa seal lahutad, eks. Aga see üks ja kaks said kokku ja oligi see lugu. Aga Jeesus ütlebki tegelikult, et vaata, see on loomise algusest on see lugu nõnda. Ja sellepärast, kallid, nõnda see on, et põhimõtteliselt on see niimoodi, et me vahest petame ennast nende armastuse lugudega ka, et inimesed otsivad, et kuskil see parem armastus peab olema. Tegelikult on niimoodi, et Jumal on andnud meile võime armastada. Ja sellepärast on see nii, et ja kui see tuleb, siis jäägu see ja sellepärast on see nii, et Jeesus vastas sellele, et loomise algusest on see lugu olnud nõnda, aga kuna need südamed on vahest kanged, siis tehakse ka teistmoodi. Ja sellepärast siit on Jeesuse käest nagu seda õppida, et ta teeb nagu sellise, kuidas ütelda, nagu sellise algseadistuse. Ma usun sedasi, et vaata, meil on telefonid ja värgid ja arvutid ja vahest, kui need umbe lähevad, et ei taha hästi töötada, ega siis vahest ei oska mitte midagi muud teha, kui teed selle algseadistuse, et otsid üles, et kas on mingid nuppusid vaja hoida või et ta uuesti hakkaks nagu algusest pihta ja et see, mis me ise sassi oleme ajanud, et see saaks kõrvaldatud. Ja kiitus Jumalale, et põhimõtteliselt Jumal on seda inimestele ja isegi ka riikidele ja rahvastele tegelikult nagu pakkumas seda varianti, et me võiksime seda algseadistust saada. Ja selle saamiseks, nii kui tänasel õhtul olen nagu selle sõna saanud sedapidi, et loeme neid alguse lugusid. Ja nüüd lugu on sellise, nagu selle Jumala sõna lugemisega on, et nii, kuidas me igaüks aru saame. See on täiesti selge, et kui me hakkame üheskoos kas või midagi lugema, siis erinevalt me sealt midagi kätte saame ja sellest pole üldse midagi valesti ega halvasti, vaid ma usun sedasi, et meie tähelepanu peabki minema nendele asjadele, millest me aru saame. Ja sest, et ei ole ju mõtet püüda seda väga mõelda, millest aru veel ei saa. Aga see, millest aru saad ja mis sulle nagu kohale jõuab, see võta vastu ja las Jumala sõna saadab nagu selle kaudu nagu seda korda, mis on vaja. Ja ikka veel, ma mõtlen sedasi, et ütlen, et mõned niisugused veel sissejuhatavad siiski mõtted ja ma võtan ühed Sakaria sõnad. See on, kui Rist Johannes sünnib ja siis on Sakaria see kiituslaus, on Luuka evangeeliumi 1 ja 70 peaks olema nüüd see koht, kui ma nüüd õieti ütlen. Luuka 1:70 ja seal Sakarias tunneb rõõmu sellest muidugi oma poja sünnist, sest et see oli ka vana abielupaar, kellel see poeg sündis. Ja siis on, tema ütlemine on see niimoodi, et võtan 69 ka,
et siis natuke mõistame, on meile äratanud päästesarve oma sulase Taaveti soost, nagu ta on rääkinud ajastute algusest oma pühade prohvetite suu läbi. No ja päästmist meie vaenlastest ja kõigi nende käest, kes meid vihkavad, et alastust anda meie vanematele ja meeles pidada oma püha lepingut. Ja sellepärast me näeme sedasi, et see Sakariase mõte läheb samamoodi sinna algusesse. Sest vaata, Jumal on nagu alguses pannud selle suuna sisse, kuidas asjad siin selles ilmas peavad toimima. Ja sellepärast, kui ta näeb oma poja sündi ja kui ta vaimus saab aru seda, et sellest tuleb see viimane prohvet, kes tuleb Jeesusele teed rajama, siis ta tunneb sellest Taaveti soost tõusvat Jeesusest, temast tunneb ka väga suurt rõõmu ja rõõmustab selle pärast. Ja sellepärast Jumalal on asjad kõik väga paigas. Apostlite teod 3.21, Peetruse üks selline võimas ütlemine jutluses peale siis 4 pühapäeva, kus ta on jutlustamas ja rääkimas võimsalt. Ja siin on öeldud nõnda, tema peab jääma taevasse. Ta siin räägib juba Jeesusest kuni selle ajani, kui uuendatakse kõik, millest Jumal on rääkinud oma pühade prohvetite suu kaudu maailma algusest peale. Ja siin see sõna uuendatakse, eesti keeles on pandud, aga see on ka selline, et kõik viiakse nagu täide, mis peab täide minema, või ka taastatakse. Ja seda võib näha nagu samamoodi, nagu et see algseadistus, mis on ka inimeste juures vaja teha, Jeesus tuleb sellepärast, et inimestele kinkida just seda võimalust. Ja nüüd on nii, et Sakaria ütles, Peetrus ütles ja Paulus ütleb ka veel. Ja Paulus ütleb Efesuse kirja 3. peatükis, ja seal on see otseselt 9. salm, aga siin on juba 3. salmis, ma hakkan ütlema seda Efesuse 3.3. Jumal on mulle ilmutuse kaudu teatanud saladuse, nagu ma eespool lühidalt kirjutasin. Seda lugedes te võite mõista minu arusaamist Kristuse saladusest. Mis muistele põlvede aegu ei olnud antud teada inimlastele nii, nagu see praegusel hetkel on ilmutatud. Ja 6. salm, et paganadki on tõotuse kaaspärijad ja sama ihu liikmed ja kaasosalised Kristuses Jeesuses evangeeliumi kaudu. Ja 9. salm, ja valge ette tuua kõigile, mis on selle saladuse korraldus, mis on kätketud aegade algusest peale Jumalas, kes kõik on loonud. Ja sellepärast vaata, Jumala asjad on muutumatult seotud algusega ja need on seotud ka sellega, et need lähevad täide ja lähevad lõpuni täide ja kõik läheb täide ja sellepärast on seda nii põnev tegelikult nagu näha, et see algus on tegelikult on tähtis. Ja sellepärast on nii, et meie elame praeguses ajas, kus on maailm kuskile nagu jõudnud, aga meie oma mõtteid ja meeli ühesõnaga peame uuendama tegelikult nende alguslugude kaudu. Ja nüüd ikkagi jõuan selle koha juurde, kus hakkan lugema täitsa 1. Moosese raamatu algusest. Ja vaatame, kui kaugele me sellega jõuame, ei oska ära arvata praegusel hetkel, aga teatud ajani räägime sellest ja ma usun, et saame neid olulisi ilmutusi, mis on vaja. No nii. Alguses lõi Jumal taeva ja maa. Maa oli tühi ja paljas ja pimedus oli sügavuse peal ja Jumala vaim õljus vete kohal. Ja siis Jumal ütleb, et saagu valgus ja valgus sai. Jumal nägi, et valgus oli hea ja Jumal lahutas valguse pimedusest. Ja sellepärast, kallid, praegu selle koha peal ütlen kohe ühe asja ära. Vaata, kui me oleme valguse lapsed, siis me oleme pimedusest lahutatud. Praegu tehti kellaaja muutus, õues läks nagu väga äkki pimedaks, just eriti need õhtud. Aga ütleme, et see on siin selles füüsilises maailmas, aga sellises vaimses mõttes on tegelikult väga suur lahutus, kes me oleme valguse lapsed ja kes on pimeduse lapsed. See on niimoodi, et seda ei mõista nagu lõpuni ära. Vaata seal, kui rahvas on tulnud Egiptusest välja, on seal mere ääres, siis on see pilv on seal vahel ja ühele poole on see valge ja teisel poole on see pime. Ütleme, et milline tegelikult lahutus. Meie ei suuda nagu sellist asja teha, et nagu, aga vaata see Jumala pilm oli, vaata see lahutas. Valgus ja pimedus oli lahutatud. Egiptlastel oli pime ja Iisraeli rahval oli valge. Või oli see Koosenes see viimased nuhtlused, just seal ennem see pimeduse nuhtlus oli Koosenes oli valge, teistel oli 3 öödpäeva oli pime ja samamoodi, et mismoodi seda nagu teha. Aga Jumal on tegelikult valguse ja pimeduse lahutanud. Ja sellepärast, kui Jumal võtab valguse ära,
siis on ikka pime küll. ja sellepärast on see nii, et kiitus Jumalale, kui sul täna on seda valgust tegelikult, mida Jumal on sulle andmas, kui sa oled selle sõna juures. sest et vaata, ilma selle valguseta me mitte kuidagi hakkama ei saa. Siis on üks huvitav moment, mis mulle silma jäi sedasi, et no valguse pimedusega saime ühele poole, valgus nimetati päevaks ja pimedus nimetati ööks ja olgugi, ütleme, et sellel ajal võiks ütelda niimoodi, et isegi veel päikest ei olnud, sest et päikese ja kuu paikapanemine toimus hoopis hiljem, aga põhimõtteliselt oli nii, et pimedus on öö ja valgus on päev. Need nimed pandi asjades nagu oma kohale. Ja siis võtan 6. salmist ja Jumal ütles, saagu laotus vete vahele ja lahutagu veed vetest. No mis vete lahutamine praegusel hetkel siin käis? Ja nõnda sündis, et Jumal tegi laotuse ja lahutas veed, mis olid laotuse all, vetest, mis olid laotuse peal. Vaata, siin tõmmati veed sedapidi pooleks, et mis veed läksid ülesse ja veed, mis jäid alla. Ja all siis maa peal järgmine asi juhtus see, et kuivapinnal ta nimetas maaks ja veekogu ta nimetas mereks. Aga vaata, see laotuse pealne vesi, ütleme, et ja me näeme Piibli alguslugudest, et ega vihma ei sadanud, aga vaata, see veevaru oli seal üleval. Ja mismoodi need Jumala aidad, ütleme, et kui me loeme nendest lume ja rahe aitadest ja asjadest, ütleme, mis on Jumalal nagu olemas, need olid seal laotuse peal. Ja sellepärast meil on nagu see tavaline ringkäik, et vesi aurub ja siis saab vihma ja ütleme, see ei olnud see oli mitte seda, vaid see oli see, kus Jumal tegelikult lihtsalt tõmbas nagu sellele vee pooleks, sest alguses oli see maa on tulnud veest, nagu on räägitud, ka Peetrus oma kirjas ütleb sedasi. Ja nii, et lihtsalt jätame meelde sedasi, et üks vesi oli nagu tõmmatud sinna. Jumala veesooned on vett täis. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata selle ühe osa ja vaata, kuidas on, vaata, kui otsitakse näiteks, et Marsi pealt, et kas on elu, mida otsitakse, kas vett on? Vaata, et kui on vesi, siis on elu. Aga vaata, üks osa vett tõmmati üles, kus on vesi, seal on elu. Jeesus ütleb, ma olen eluvesi. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, kus on elu, seal peab olema ka vesi. Ja sellepärast on niimoodi, et Jumal kinkis maa peal elu ja arvad sa, et taevas ei ole elu, veel rohkem on elu. Ja sellepärast siin ei ole proportsioone öeldud sedasi, et kui palju seda vett tõmmati, kui palju seda elu siis kuskile poole nagu anti, see on Jumala teada. Aga nii vähemalt huvitav on tegelikult lugeda. Ja vaata, kui Jumal annab sulle niimoodi lugedes neid ilmutusi, et sa hakkad nägema niisuguseid asju ühtäkki. No nii, jätame nüüd selle vee siia paika. Nüüd on niimoodi, et lähen salmid 11 ja 12. Nii, ja Jumal ütles, maast ärgaku haljasrohi ja seemet kandvad taimed, viljapuud, mille viljas nende seeme, nende liikide järgi maa peale ja nõnda sündis. Ja maa laskis võrsuda haljast rohtu, seemet kandvaid taimi, nende liikide järgi viljapuid ja mille viljas oli nende seeme liikide järgi. Jumal nägi, et see oli hea. Ja vaata, tuli see haljas. Praegusel ajal see roheline värk on väga tähtis ja vaata, see sündis siis. Jumal ütles, et tulgu see rohelus ja see tuli ja see sündis. Vaata, kui Jeesus toitis 5000, siis on väga selgelt öeldud, et inimesed istusid haljale rohule. Ei öeldud, et ärge muru tallake. Et seal oli see 15 000 inimest, kes tallasid muru ja olid tegelikult, istusid sellele haljale rohule ja ei olnud mitte mingisugust probleemi nagu sellest. Ja sellest, need on hilisemad õpetused, ütleme, et meie valvame oma jalgade radasid ja asju. Seal isegi Iisraelis käisid viljapõllust ka läbi, nagu me nägime, et seal oli teistmoodi elu käis seal. Aga sellepärast kallid, aga me näeme sedasi, et võtta see, kuidas on Jumal loonud, mind tegelikult väga nagu huvitabki, kui ma praegu piiblit loen nagu see, et kas ma käitun õieti siin selles maailmas. Et Jumal, sa oled loonud selle maailma ja mind tahetakse nagu süüdi teha siin. Et kas ma astun õieti või istun õieti või käitun õieti või sest, et praeguse aja, ütleme, need mõtteviisid tahaksid nagu kuidagi paika panna. Ja siis ma tahan, et Jumal, ma tahan ennast häälestada selle järgi, kuidas sina oled selle teinud. Ja me näeme sedasi, et Jumal tegi ja ta tegi, lasi võrsuda ja ütles, et kuule, see on hea. Ja tal ei olnud mitte mingisugust probleemi, et kuule, et lapsed, ärge tallake nüüd. Et seda ta ei hoiata, ega selles ei ole mitte mingisugust probleemi. No nii, et ka see haljasrohi oli tegelikult väga tähtis. Nüüd natukese aja pärast, eks, siis on, kus ütleme, saagu valgused 14 salm taevalaotusse, eraldama päeva ööst ja tähistagu need säätud aegu päevi ja aastaid. Olgu nad valgustuseks taevalaotuses ja valgustuseks maale ja nõnda sündis. Ja vaata, siis toimub nagu ütleme päike, kuu, päike paneb tegelikult tähed ka särama. Need nagu helkurid.
kui on kuskil valgus, ütleme, helkurid ju õlgivad lihtsalt selle valguse peale, kui kuskilt valgust antakse. ja päikesesüsteem annab, ütleme, kõigile tähtedele ka annab valguse, sellepärast et lihtsalt nad pleegivad vastu. ja kuu kaasa arvatud. ütleme, et see on, lihtsalt on see nüüd niimoodi seotud. aga see mõte, ütleme, milleks nagu päike anti, me näeme sedasi, et eraldama päeva ööst, et sa saad nagu eraldada päeva ööst saagu valgused, et näed, meil läks päike looja, meil on praegusel hetkel öö, sa võid vaadata, alles eile või kuna ma pühapäeval tänasin Jumalat, et me ei ela polaarjoone taga, et meil ei ole mingi polaaröö käes, et meil ikka hommikul läheb ikka valgeks veel. tead, aga ma vaatasin hiljuti siin neid nagu ühte YouTube'ist ühte meest, kes käis rändamas seal polaarjoone taga ja kus see päike veel tõusis väga madalale, ütleme, ja tuleb üks aeg, kus ta üldse ei tõuse tegelikult, ongi pime. või suvel siis ta ei loo ju, eks. et on need momendid. aga nüüd ütleme, et päeva ja öölugu, mis on selle päikesega seotud. aga teine asi on see, et kalendrid. ja osad elavad kuukalendri järgi, osad elavad päikesekalendri järgi. aga see oligi niimoodi, et tähistagu need seatud aegu, päevi ja aastaid. ja sellepärast Jumal ütleb, et mõlemad kalendrid on head. Meie elame enam-vähem ikka, elame siin päikesekalendri järgi, eks, aga ütleme juutidele, kellel on need läbisegi ja sellepärast need kuud ja asjad seal ajuvad, see on päris keeruline. Meie jaoks võib-olla me vaatame lihtsalt kalendrist päevi, aga need on mõlemad tegelikult lihtsalt seatud selleks, tähistagu nad need siis neid päevi ja aastaid ja aegu. nii et need olid asjad. Muidugi, ütleme, et üks asi, kuidas on hakatud nagu päikest tarvitama ja võib-olla isegi, ütleme, et hiljem on tuul, kui seal juba peale veeuputust on tuul väga tähtis, ta kuivatab seda maad, kus me seda näeme. aga praegu on nagu meie suhtumine nagu läinud päikesesse ja tuulde on nagu teistmoodi läinud. meil on see päike on saanud nagu selliseks, ütleme, väga nagu tõeliseks nagu energiaallikaks praegusel ajal. Me näeme sedasi, et neid päikesepaneele on tõmmatud ikka see maa täis, kohati on ikka väga kole, kui sõidad praegusel hetkel põllust mööda, et enam ei olegi nagu seda haljast rohtu, need paneelid on pandud sinna, tead, nagu sellised, ei ole, absoluutselt ei ole ilus. Kui niimoodi vaatad, et kuidagi mõjub masendavalt, et see asi on nagu selliseks on nagu tehtud. Ja okei, aga me näeme sedasi, et algselt ei ole öeldud nagu sedasi, jah, me päikest oleme tarvitanud, võtame seda vanarahvas, kuivata seina ja tahtsid pesu pleegitada ja tead, variandid olid, mida sa tarvitasid tegelikult päikese käest. Aga ütleme, et ja see oli vajalik. Aga ütleme, et ei oldud mindud nii sõltuvusse nagu sellest asjast, millesse praegusel hetkel on tegelikult nagu mindud. Ja sellest ma näen sedasi, et selles variandis on siiski praegusel hetkel on liialdus. Jumal on andnud meile maa elamiseks ja ta ei ütle sedasi, et te peate kõik päikesest kätte saama, et teil soe oleks ja ei, mitte see asi ei ole nii, vaid me näeme sedasi, et ikkagi täiesti tehti tuld ja läbi aegade on selleks, et ka toitu valmistada ja nii, et olen mäletanud sedasi, et üks vana abielupaar ütles, et kuule, et ma panin sulle juba toidu päikese kätte sooja, tead, et inimesi on elanud, nii armsasti ka, tarvitavad seda päikest. Aga okei, aga ma lihtsalt tahan ütelda sedasi, et ma tahaksin täna nagu seda, et me mõistaksime sedasi, et me ei tõmbaks liiga tähtsale kohale neid asju, mis on. Päike on oma kohal, ta on väga oluline, ta on valgustus, tal on omad rollid antud. Jumal kaugelt sellest hoiatab sedasi, et ärge te päikest ja kuud kummardama hakake. Ja ometi me näeme, kui paljud, ütleme, ebausud seda teevad just, et nad seda teevad, mida tegema ei pea. Et on nagu kuskil läinud. Ja mingis mõttes, ma ütlen sedasi, et praegusel hetkel ta ei ole nagu ebausk, aga ta on nagu, ikkagi nagu kuskile toetumine, et kui ma selle oma sooja ja omal need lahendused, asjad pead sealt saama, siis on natukese palju nagu seda tähelepanu läinud nagu selle koha peale, lihtsalt nagu piiblit lugedes väga nagu tuge ei leia selle asjale, et see me eluviis peaks olema. Et võib sealt maa seest krappida küll. Hiopi raamatust võib ka seda lugeda, sest et vahest on niisugune tunne, et kas sinna maa kallale võib minna võtma, et kas seda naftat ja kivisütt ja gaasi ja mis on sinna kogunud, sest praegu nagu jälle nagu midagi, nagu valesti tehtud. Teate, Noale ütles Jumal, pigita laev seest ja väljast. Ja ta pigitas laeva maapigiga seest ja väljast. Ja siis, kui oli Abraham, läks tagasi tooma seal, ütleme, kui see Soodoma vastu see sõda oli ja Lott seal ära ka viidi. Teate, siis oli niimoodi, et need kuningad ja kes seal põgenesid, need kukkusid maapigi aukudesse.
Nad kukkusid kaevandustesse, nad sellel hetkel lihtsalt kukkusid sinna sisse, sellepärast et no lihtsalt sõnast loed ja kui sa mõtled, vaata, kui sa võtad nagu, mina olen võtnud praegu ette, et ma tahan näha, mis toimub siin maa peal. siis tohoh, pigiauku kukkusid. Tead, läksid ja noad tegi siuksed augud sisse, et teised pärast kukuvad auku seal, eks, aga no nende kaevandustega nii ongi, et ole ettevaatlik. Kui Põusale lähed, pead ettevaatlik olema, seal on maal ka augud, et auku ei kukuks. Ja sellepärast see on, kõik on tegelikult on nagu ütleme, omal kohal see on loomulik elu tegelikult, mida me siin ilmas tegelikult ju niimoodi elame. No nii, ütleme, et päike ka inimesele, siis on, ütleme, siin on kalad, loomad, linnud luuakse vahepeal, siis pannakse inimene valitsema kõige selle üle, kalade, lindude ja loomade ja ka roomajate üle ja siis öeldakse, et mehele ja naisele, et nad viljakad oleksid ja inimese toit oli alguses, ütleme, seda toidusedelit on muudetud, et alguses öeldi, et kõik see, milles on seeme, olgu sulle toiduks. Ja loomadele anti siis seda haljast rohtu söömiseks, see oli esimene variant, ütleme seal, enne patulangust oli see, väga otseselt oli see nõnda. Aga nüüd, ütleme, jätame selle esimese peatüki ja jõudsime Piibliraamatu teise peatüki. Ja nüüd see teise peatüki esimene salm on väga võimas salm. Nõnda on taevas ja maa ning kõik nende väed valmis saanud. Taevas ja maa ja kõik nende väed valmis saanud. Nüüd loen siia juurde psalmist 33. Ja 33 ja 6-7 salm. Ja siin on väga vahvad asjad, kui märkame. Issanda sõnaga on tehtud taevad, ja tema suuingusega kõik nende väed. Ta kogub mereveed nagu paisu taha ja ta paneb ürgveed varaaitadesse. No ütleme, et kui nüüd siin loed seda laulu, siis sa näed, nagu kui oled alguslugusid lugenud, siis on need veed kuskil varaaitades, mereveed kogutakse, eks, kuskile, ja siis on tehtud taevad ja tema suuingusega kõik nende väed. Ja nüüd on niimoodi, et kui seda siit lugeda, siis on tegelikult on räägitud nendest taevastest vägedest, mis siin tegelikult on tehtud. Sest et meie issand on tegelikult see vägede issand Sebaot. Ja sellepärast, et kui on vägede issand, kui on armee juht, siis tal peab olema tegelikult armee. No mis kindral sa oled sedasi, kui sul sõdurid ei ole. Ja sellepärast on tegelikult need taevased sõjaväed, ütleme, need on suured. Ja sellepärast me, ütleme, puhuti näeme piiblist neid, me näeme sedasi, et ütleme, et Eeljal olid need, või seal Elisal olid, eks, need tulised hobused ja vankrid ja Eelja läks sinna taevasse nende vankritega, eks, aga seal Elisal ümber Tootlanis olid need seal ja kui Jeesus sünnib, olid taevased sõjaväed, olid kiitmas ja nii, et sõdurid laulavad ka. Ja sellepärast, ütleme, et see oli kõik nagu selliselt. Ja nüüd on niimoodi, need taevased väed olid tegelikult valmis saanud. No me teame, et üks osa vägedest langes ära seal koos saatanaga ja lükati maa peale, aga need taevased väed tegelikult jäid täiesti oma koha peale ja jäid järgi. Ja sellepärast on see nii, et vaata, Jumal tegelikult, vaata, mida ta teeb, et nii tema tahe, nii nagu taevas, nõnda ka maa peal. Jumal tahab, et meie oleksime see sõjavägi siin maa peal ka. Vaata, ta ootab sedasi, et meie oleksime seda, sest taevas on nagu see sõjaväeline kord. Nagu sellises mõttes, kui me mõtleme nende inglite ja nende peale. Ja meie kohta öeldakse, et ka me kord oleme seal nagu inglid oleme taevas. Me enam ei ole meeste ja naistena, vaid oleme nagu inglid. Ja sellepärast on see nii põnev on näha. Ja issand ootab tegelikult, et me oleksime. Ezekieli raamatu see ütleme, et luu läheneb luule ja kasvab liha peale ja nahk tuleb peale ja lõpuks on niimoodi, kui Jumala vaim tuleb, siis see päratu vägi tõuseb püsti. Toimub nagu selline moment. Ja sellepärast on see nii, et Jumal tegelikult tahab oma vaimu läbi tegelikult siin selles maailmas saavutada seda, et tema rahvas oleks kui üks sõjavägi. Ja vaata, selles on vaimu ühtsus, et me oleme ühel meelel. Kui öeldakse ikka parem pool, siis on parem pool. Et keegi ütleb, ma ei taha, tead, et ma keeran vasakule, tead, praegusel hetkel. Teate, sõjaväes treeniti seda lihtsalt tuimalt käskusid, lihtsalt parem ja vasak ja lihtsalt see oligi see ja ümberpöörd ja sa lihtsalt pidi kuuletuma nendele käsklustele ilma igasuguse mõtlemiseta või arutamata, kas seda tarvis on või ei ole. Sa lihtsalt tegid seda. Ja sellepärast, kallid, Jumal tahab tegelikult, et tema rahvas
käiks ühte jalga ja et me oleksime kui sõjavägi siin selles maailmas, kes me oleme tema omad, tema vaimust juhitud, temale kättesaadavad, temale tegelikult kuulekad. ja nii et, ja kallid, mõistusega me jumala rahvast kokku ei liida. ja sellepärast seda püütakse inimestena siin teha ka vahepeal, et aga ei sest välja tule mitte kui midagi. Ainukene asi, mis toimib, on vaimu ühtsus ja sellepärast Jumal teeb need väed ja oma vaimu läbi tegelikult on neid asju ka siis ühtseks loomas. Nii et nii need maa ja taeva loomine oli ja taevased väed said valmis ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja me issand tuleb, no ütleme, kui ilmutuse raamatule korraks viitan, ta tuleb sõjaratsul, tuleb valgel hobusel, eks, ta tuleb siis juba vägede juhinda, kuningate kuningana, isandate isandana ja sellepärast on, noh, ütleme, et see pilt läbi piibli kestab, algusest saadik, lõpuni käib see lugu, no ütleme, et sellepärast, et Jumala riik ei ole ilma sõjaväeta olnud mitte kordagi. Sellepärast, et noh, ütleme, et Jumal tegelikult valvab võimsalt tegelikult oma ja sellepärast tema relvad on võimsad asjad. No puhuti ta on tegelikult siin maailmas neid tarvitanud ka, nagu Iske ajal oli, korraks oli vaja, kui Iske väga lootis issanda peale, siis oli nii, et ühe ööga seal 185 000 inimest sai otsa. Ja noh, ütleme, et mida siis uudised järgmine päev kirjutasid. Et noh, ütleme, et kui selline, noh, ütleme, moment oli, need olid surnud kõik. Et see ei olnud mitte mingitest haavatutest, ei ole seal juttu. Ja sellepärast ka, kui ikkagi Jumala sekkumine, see võib olla vahest väga, väga äkiline. No nii, teise peatüki seal 5. salmis räägitakse seda, et inimene ei olnud veel põldu harimas ja maast tõusis udu 6. salm ja kastis kogu mullapinda, et alguses käis see kastmine nagu sellisel moel. Ja siis Jumal teeb inimesele aia, kus ta tegelikult on elamas, väga ilus, väga kõik, mis on vaja. Ja noh, ütleme, kõik nagu sellises mõttes nagu oma koha peal, elupuu oli keset aeda. Noh, kes elupuu seal oli? Jeesus keset aeda. Ja vaata, ütleme, et ja kui me niimoodi loeme, me korraga nagu ei taipagi tegelikult, et vaata, see asi oli tegelikult nagu ümber Jeesuse Kristuse koondugem kõik. Et vaata, see oli keset aeda pandud, aga vaata sellel hetkel, noh, et inimene ei olnud pattu langenud veel. Ja see ei olnud absoluutselt, noh, ütleme nagu sellise tähendusega, noh, ütleme sellise vajadusega. Sest me näeme sedasi, et Jumal käib, suhtleb ja see on hoopis nagu selline teine asi, mis seal nagu kõik toimub ja ütleme, et ja see, aga see elupuu nagu seal keset aeda, nagu, noh, kuidas ütelda, et inimene, ma näen seda lõpuni nagu ei taibanud. Milliste võimaluste keskel ta tegelikult elab ja millest ta nagu võib-olla ei hooli. Sest me ei näe sedasi, et nad oleksid elupuust söönud. Nad ennem lähevad sellest puust, mis oli keelatud, selle hea ja kurja tundmise puu, nad ennem sellest sööma. Sest madu meelitas, et hakkame sealt sööma, et see teeb targaks ja saate kui jumalad. Ja noh, ütleme, et toimus nagu see moment. No nii, aed ise, noh, ütleme, see Eedeni aed, vaata sellest väljus jõgi, 10. salm, Eedenist sai alguse jõgi, mis kastis rohuaeda, jagunedes sealt peale 4 haruks, esimese nimi oli Piison, see voolab ümber Havilamaa, kus on kulda. Selle maa kuld on hea ja seal on pedola vaiku ja karnioole kive. Ja sellepärast vaata see pilt, kui niimoodi loen, Ezekieli raamatus on samamoodi, templist voolab see jõgi välja ja noh, ütleme, tuleb see oja tuleb välja, mis läheb järjest suuremaks ja kuhu ta tuleb, sinna tuleb tegelikult elu. Ja noh, ütleme, et ja sellepärast on see, vaata, see on nagu see Jumala meetod ja tegelikult on viis. Ja vaata, ja sina ja mina ka samamoodi, kui me usume nii, nagu kiri ütleb, siis vaata, peavad meist elava vee jõed voolama. Kui sa oled see püha vaimu tempel, vaata see lihtsalt peab voolama. Ja siin on niimoodi, et midagi teha ei saa, ta lihtsalt voolab sinust, eks. Ja see võib-olla vahest teisi nagu häirib, et kuule, mis sa vullisid praegusel hetkel, et noh, et aga see lihtsalt tuleb, tead, lihtsalt sinust, et vaata, see peab nagu tegelikult olema, sest et kui sa oled nagu see Jumala loodud aed, kui sa oled see Eeden, kui sa oled see tempel, no siis see reegel kuulub lihtsalt tegelikult sinna. Ja nii ongi, ja see võib neid inimesi, kes Jumalat ei armasta, võib häirida ja no, nii me elame siin selles maailmas. No nii, et ja siis ma mõtlesin sedasi, et see kuld, noh, ütleme, ma mõtlen väga otseselt kuld, ma ei hakka siin mingeid teisi asju siia kõrvale panema, mida ka kullaks nimetatakse siin maa peal, eks, aga noh, et mõtled, et esimesel hetkel, aga milleks see, ütleme, et sellisel hetkel, kui see on, no hiljem on olnud ju see tegelikult väga oluline tegelikult maksevahend, väga oluline asi, millega Jumal tahtis, et tema tempel oleks kaunistatud. No ütleme kõik, no ütleme, et see moment, et tegelikult see kuld pidi tegelikult olema, see tuli ka inimese kätte. No see tuli ka ikkagi, no ütleme, maa seest ja sa pidid selle sealt välja pesema ja välja kaevama ja saama. Nii et see kõik oli tegelikult Jumala plaanides.
no nii, aga noh, nii nagu see oli, et vaata, keelatud asjad ahvatlevad. Nüüd tulen selle järgmise 3. peatüki juurde juba selle mõttega. Madu, kes oli siis kavalaim kõigist loomadest väljal, kelle issand Jumal oli teinud, ütles naisele, kas Jumal on tõesti öelnud, et ei tohi süüa mitte ühestki rohuaiapuust? Noh, jutt oli ainult ühest puust, millest süüa ei tohi, aga siin on mitte ühestki ja noh, kõik keerati tegelikult tagurpidi. Nüüd on niimoodi, et aga see reklaam, mida Madu tegi, oli piisavalt hea ja see tegi himu ja juhtub see, et inimene sööb sellest puust, nii naine kui mees, mõlemad sellest söövad. Ja kui nad sellest söövad, siis juhtub üks selline asi, et inimeste silmad lähevad lahti. Ja sest, et nii nagu nad seda 7. salm, siis nende mõlema silmad läksid lahti ja nad tundsid nende alasti olevat ja nad õmblesid viigilehti kokku ning tegid enestele põlled. Kallid, praegusel hetkel mina ütlen, et see maailm on paljuski nende põllede ja viigilehtede ajas. Sest on tegelikult tehtud rumalusi, silmad on läinud lahti, paljud otsused, mis on olnud viimastel aastatel, on rumalad. Noh, inimesed leiavad sedasi, et me oleme viletsamasse olukorda sattunud, me oleme alasti, me oleme tegelikult kaotanud, me oleme olnud rumalad. Noh, et meid on meelitatud mingisuguste teatud asjade juurde, kaasa arvatud kõik need tuuled ja päikesed, millest võib rääkida ja üldse igasugu suhtumised ja asjad ja teistesse inimestesse suhtumised ja mis iganes. Ja on inimesed meelitatud sinna. Ja vaata, ja siis juhtub üks selline lugu, et silmad lähevad lahti. Aga vaata, kui silmad lähevad lahti ja näed, et oled alasti, siis on häbi. Ja siis poed põõsasse. Ja keegi ei taha tunnistada, et midagi on valesti tehtud. Ja see on nii raske tegelikult tunnistada, et ütleme, et vaata, inimene peidab tegelikult ära. Lihtsam on inimesel ütelda, et Jumalat ei ole olemas. Ja nagu, Adam ei saanud seda ütelda, sellepärast, et ta oli seal suhelnud nii palju, et ta ei saanud ütelda, et kuule, sind ei ole olemas. Et mis sa seal räägid. Tead, et ta ei saanud seda teha. Ta lihtsalt läks põõsasse ja Jumal otsis hüüdis. Aga kallid, ma ütlen sedasi, kui praegu on see viigilehtede aeg, kui praegu on see põlle tõmblemise aeg, millesse inimkond on sattunud oma rumaluse tõttu, siis on selline lugu, see on väga hea aeg. Sellel ajal tegelikult Jumal otsib inimest. See on see aeg, kus Jumal tegelikult otsib, Jumal laseb oma rumalusse kukkuda, ta laseb seal kadunud pojal oma rumalusse jääda selleks, et teda kätte saada, et temaga rääkima hakata. Ja sellepärast, kallid, see ei ole halb aeg, et inimkond on oma tarkuses rumalusse kukkunud, nii nagu Paulus Korintuse kirjas kirjutab, selle maailma tarkus on rumalus, aga see rumalus tegelikult aitab inimestel, kui nad ikkagi päriselt tunnistavad, et kuule, oleme selle asjaga tegelikult ikka valesse kohta jõudnud. Ja sellepärast oleks vaja tegelikult nüüd kuulata Jumala häält ja teha need korrektuurid. Inimkond elab tegelikult väga palju ja meie ise ka, me elame oma katse-eksituse meetodil. Ja sellepärast ma ütlen sulle see, kes sa veel katsetad ja kui see head tulemust ei tule, ma ütlen seda, see lõpeta ära see katsetamine, tule Jumala juurde. Sellepärast, et vaata, tema tahab sulle õpetada seda, mis on hea ja ta ei õpeta sulle, mis on halb. Ja sellepärast on see niimoodi, et mõtled, ja kui sa oled ka eksinud ja kui oled ka kaua eksinud, ega see Jumalat üldse ei jämata, ta ootab tegelikult pika meelega. Vaata, Jumal ootab, kuidas ütelda, et me näeme selles patu langemises nii, et üks õige jääb järgi. Ja ta seni kannatab inimkonnaga. Kõik on hukka läinud ümberringi. Üks õige Noaga, ütleme oma pere päästis ära seal, ütleme. Aga Noa kohta öeldakse, nagu see üks ainuke õige on järginud. Kas me niimoodi julgeme tegelikult mängida sedasi, et läheme, et üks on järgi jäänud ja rohkem ei ole, et mingit varianti ei ole. Jumal julges niimoodi. Ja sellepärast, et ta on pika meelega tegelikult ja sellepärast on see nii, et täna lihtsalt ütlen selle koha pealt, et Jumal tõesti lubab minna lõpuni, aga ta ootab sedasi, et meie pöörduksime, et tal ei ole hea meel õela surmast. Ja sellepärast see, kui sa oled oma katse-eksituse meetodit elanud, ka usuelus sa võid elada sedasi, osad ei usalda Jumalat. Teate, 30ndatel aastatel möödunud sajandil Ameerika õppis 10 maksma, sest see oli kõige suurem majanduskriis, mis oli. Selle tõttu, ja siis hakati sellest välja tulema ja tuldi välja sellega, et hakati Jumala riigile 10 maksma. Ja sellepärast võib võtta katse-eksitusmeetodid. Elati, aga siis tuli kriis tuli kätte. Ja see kriis oli hea selles mõttes, et pöörduti tegelikult Jumala poole. Ja see tõi nagu hea lahenduse ja tõi õnnistuse ja sellepärast, kallid, nii see on, et eksinud olukorras tegelikult tulevad väga paljud inimesed Jumala juurde. Ja Jumal lubab sellepärast meid eksida ka. Tal on hale meist, et me oleme justkui ilma karjaseta.
ja sellepärast, et noh, me oleme piinatud ja oleme vintsutatud ja noh, ütleme, et oleme selles olukorras. ja sellepärast, kallid, see jutt puudutab, ütleme, igat ühte, kes on isiklikult sellises olukorras, kus ta on piinatud ja vintsutatud, või riike ja rahvaid. Riigid ja rahvad võivad olla praegusel hetkel piinatud ja vintsutatud ja sellepärast, ega Eestimaa olukordki praegu parem ei ole. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me tuleksime põõsast välja ja hoopis tuleksime tegelikult issanda juurde ja noh, tunnistaksime, et mis on juhtunud. Noh, seal käis see tunnistamine nii, et noh, naine andis ja noh, ma sõin ja no nii ja madu andis ja keerutati. Aga no ega seal ei ole vaja seda keerutamist, sest kõik need asjad lihtsalt, issand niikuinii teadis, mis oli juhtunud. Ja nii, et see häbi tuleb tegelikult võita, kui oled oma elus valesti elanud, häbi tuleb võita. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja nii, et sellised momendid, kui lugesin, korduvalt tegelikult jõuab inimkond selle koha peale, kus on nii. No nii, noh, ütleme, et nüüd on nii, et asi on lagedale tulnud, inimesed on juba ära tunnistanud, mis nad tegid, siis Jumala jutt läheb kaheks. Nüüd ta räägib selle saatanaga, räägib selle langenud vana maoga. Ütleb, sina praegusel hetkel, vaata, mida sa tegid. Nüüd lahendus tuleb selline, et naise seemnest tõuseb see, kes sinu pea purustab. Ja vaata, Jumal pani kohe selle plaani kehtima, et inimese kaudu, Jeesus tuli, sündis, sai inimeseks, et tegelikult saatanat võita, et naise seemnest tuleb see. Ja vaata, inimese kaudu, kelle sa langema panid, inimese kaudu tuleb saatanale võit ka, saatan üle võit. Ja sellepärast see oli noh, niivõrd oluline tähtis. Ja nii, et see oli jutt nagu, kuidas ütelda, selle taeva alustesse sellele, et uus olukord on nüüd ka tema jaoks tegelikult, et ta inimkonna langema meelitas, nüüd on läbi ja vaen on vahel niikuinii ja nii ta on. No siis räägitakse sedasi, et mehe ja naise eluviis on erinev, üks toob lapsi valuga ilmale ja mees peab kangesti higistama ja tööd tegema ja et toit tuleb selliselt raskelt lauale ja maa hakkab kibuvitsu kasvatama. Vaata, noh, ütleme see, mis toimub nagu maaga. Ja vaata, patu langemise tõttu on ikkagi kõik nagu see moment on toodud, et ennem ei räägita nendeks, et nendest segavatest taimedest, vaid nüüd, kui oli patulangus, siis meil on võitlemist tegelikult selle patu, prahi ja umbrohuga. Ja sellepärast see on pidev võitlus tegelikult. Sa pead ju kogu aeg kodus koristama ka. Järjest on tegelikult selle patu ja prahi ja mustuse ja kõigega sellega on tegelikult on võitlemine siin selles maailmas. No nii. Noh, inimesel tehti see selgeks, et elu hakkab seda moodi elama ja eks me seda elu elame ka. Nüüd on niimoodi, et ja Jumal teeb siis tegelikult selle alastuse katmiseks, teeb inimesele nahast riided selga. Ja sellepärast on need suured, talv hakkab tulema ja kandke rahuga oma rebase kraasid. Ja sellepärast, et noh, ütleme, need karusnaha kaitsjad on jälle siin kuskil jalus. Noh, ja ma ütlen, et inimesed kaitsevad puid ja põõsad ja ronivad puu otsa, et seda maha ei võetaks. Ja sa ütlesid, et kuule, ma nean selle viigipuu praegusel hetkel, see on viljatu siukene siin, et petad siin meid praegusel hetkel ja teeb hoopis tähendamissõnaks. Ja sellepärast on see niimoodi, kallid, ei ole absoluutselt need asjad, noh, me ütleme, meid on aetud tegelikult nagu sellisesse, no mõtteviisi praegusel ajal. Aga ei, Jumal on täiesti normaalne, ta on loonud selle maailma meile elamiseks. Ja ta ütleb, et valitsege selle üle, teie olete siin selles maailmas. Ja sellepärast, ja kui me teeme seda Jumala tarkuses, ma ütlen, et see on täiesti selge, et ma ei räägi sedasi, et me kuidagi rumalalt peaksime siin käituma ja elama. Aga teate, kui kogu loodu on ootamas Jumala laste auilmseks saamist. Üks asi, mis on vaja neid päästetud inimesi, kes elavad maa peal, see on maal õnnistus, tead, kapsad lähevad ka suureks porgandid, nagu need ärkamiste aegade filmidest oleme näinud, eks. Ja kui riikidel on juhid, kes on päästetud, no õnnistused lihtsalt tulevad, see maa hakkab lihtsalt hingama, ta leiab, kuule, super hea on tegelikult, kui asi on no lihtsalt niimoodi. No nii, ja no, et lihtsalt inimene siis on nüüd nahast riietas ja noh, saadetakse tegelikult aiast välja. Ja nüüd on niimoodi, et ja milles oli küsimus, et ta ei sööks sellest elupuust ja ei elaks igavesti. Ja kallid, kõik, kes usuvad Jeesusesse, nüüd, et meil oleks igavene elu. Johannese 3:16. Hakkas tööle see asi, eks. Aga nüüd tuleb üks raske koht. Nüüd, kui Kain ja Aabel on juba sündinud ja vendade vahel tegelikult tekib Jumalat teenides ja ohvrit tuues, tekib seal tegelikult kadedus, Kain kadestab oma venda Aabelit, kelle ohver vastu võetakse. Ja Jumal küll manitseb teda, ütleb sedasi, et kuule, et miks sa oma silmad maha lööd ja sa pead patu üle valitsema, mis su ukse taga tegelikult on luuramas. Aga Kain kutsub oma venna Aabeli väljale ja tegelikult tapab ta teda seal välja peal ära.
ja vaata see, ta ei ütle sedasi, et kuule, et lähme võitlema, et vaatame, et kumbast jagu saab, ja ta läheb kavalusega. Et ja sellepärast on, no see on saatana viis. Tema tegelikult tapab, kuidas ütelda, no lihtsalt salaja. Saatan on niimoodi, et ta ei taha nagu seda kuidagi välja nagu näidetada, aga tappa ta tahab. Ta on tulnud tapma, röövima, hävitama, aga ta teeb seda peitetult. Ja et me inimestena nagu vasti mõista sedasi, et see on tema teinud ja kuidagi lepime nagu liiga palju sellega, mis ta teeb. No nii, no toimub see asi ära. Jumal ütleb, et aga kuule, miks su venna verehääl praegusel hetkel on siin selles maailmas kisendamas minu poole? Vaata, seal teil 4. peatükis on nagu need 10 salm, ja tema ütles, mis sa oled teinud? Sinu venna verehääl kisendab maa pealt minu poole. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et vaata, kus on seda süütut verd valatud, seal see veri jääb kisendama. Seda häält vait ei pane. Ma mõtlen praegusel hetkel, et noh, kus on need sõjakolded ja värgid, et kui palju tegelikult on seal, ütleme, seda häält, ei ole teadmata kadunuid. Riikidel ja noh, ütleme, et sõdurid kadusid ära, kompensatsiooni maksma ei pea, eks. Jumalal ei ole neid. Verehääl kisendab igalt poolt, igast variandist, vahet ei ole, kas põlesid tankis sisse või kuidas nad läksid, see absoluutselt ei tee olematuks mitte kui midagi Jumala jaoks. See verehääl on tegelikult kiseldamas, see on praegusel hetkel on see samamoodi siin selles maailmas ka. Ja nüüd on niimoodi, et kiitus Jumalale, et üks teine veri on valatud siin seal maa peal, kes on kosmos tegelikult meie eest. Ja sellepärast me peame, tuleb pühapäev, me tuleme issanda lauda, see veri tegelikult kostab meie eest ja kiitus Jumalale, et nii see on. Ja ilmutuse raamatust näeme sedasi, et ilmutuse 6:10, kuidas pühad nõuavad taga karistust nendele, kes on nende pühade verd valanud, nii et see vereteema jääb väga tegelikult kehtima. Ühe salmi loen siia vahele veel, 4. Mooses 35:33. 4. Mooses 35:33, nii. Ja siis on räägitud siin sellist asi, et ärge rüvetage maad, kus te olete, sest veri rüvetab maad. Ja maale ei saa toimetada lepitust vere eest, mis seal on valatud, kui ainult selle valaja verega. Ja ütleme, et selliselt nagu veretasuga on siin räägitud selle koha pealt. Me näeme sedasi, kuidas tegelikult veri rüvetab maa, selline asi. No kunagi käisime Klooga koonduslaagris, ega teed niisugune kõhe tunne oli tegelikult seal käia. Siukene neetud paik. Tunned sedasi, et vastik paik tegelikult, seal on lihtsalt inimesi tapetud ja et see ei ole normaalne koht tegelikult, kus meie jalg hetkel astub. No nii, see oli selline salajane tapmine ja veel kord tulen nagu selle asja juurde tagasi, vaata, kõik, mis Jumal teeb, Jumala poolt on ka sõjad. Aga vaata, kui Jumal räägib, siis see on ette räägitud. Varsti pidatakse Jeruusalemm ümber, tuleb see Paabeli kuningas ja viib teid vangi ja parem mingi vangi ja ta räägib kõik ette ära, et ma saadan teile kallale, vaata, see Assur on minu vihavits ja küll ta tuleb teadeks. Saatan ei räägi, ta tegutseb salaja. Ta tegelikult kiidab oma asjad heaks ja tegelikult tuli tapma ja hävitama. Ja vaata, Jumal on tegelikult lepingu Jumal. Et kui tema on midagi lubanud, siis ta lepingut ei murra. Me näeme siin selles maailmas, kui palju on tegelikult selliseid lepingu murdmisi, mida ka praegu tehakse. Tehakse neid mitte kallale tungi lepinguid, kui mõtleme teist maailma sõda, kas Hitler ütleb Venemaaga ei tungi, no ikka tungib kallale. Ütleme, et aga see tegelikult võttis nagu valvsuse maha. Sest et Venemaa mõtles, et meil kokku leppinud, et ei tule meile kallale, et kõiki teisi nuhtleb, kus sa sellega tead, eks. Lihtsalt petetud said nagu selle läbi. Hiljem nad võtsid kokku ja said siis hakkama, aga väga suurte kaotustega, eks. Ja sellepärast on see niimoodi, et saatan on selline, kes ründab tegelikult salaja. Kui Jumal tuleb oma karistusega, siis ta räägib selle välja, ütleb, et see tuleb. Ja sellest tuleb lihtsalt läbi minna. Ja sellepärast ja vaata, kus ei ole lepingu rikkumist, seal on Jumal. Kus lepingut rikutakse, seal on saatan. Ja sellepärast on see niimoodi, kelle sõnad maksavad ja kelle sõnad ei maksa. Ja sellepärast, kallid, kui sa oled Jumala laps, su sõna peab maksma. Su sõna peab olema jah, ja ei, ja mis üle selle on kurjas. Ja sellepärast on niimoodi, et me peame Jumala moodi olema, et me ei riku lepingut. See on selline, et isegi kui sa oled vale vande andnud, siis kas või enda kahjuks. Aga sa pead seda tegema. See nagu Jumala sõna õpetab. Nii et vaata, see on see vili, millest tegelikult tuntakse meid. Et vaata, tasud oma tõotused ja asjad ja on suu vahest kerge ütlema ja on niimoodi. Aga teate, mis on nüüd selle tapjakaristus? Tapjakaristus on tegelikult ulgurlus. Vaata, sest et Kaini koha pealt ma tulen nüüd siia tagasi, siin kui Kain on omad teod teinud ja vaata, nendes alguslugudest tuleb nii palju asju tegelikult välja. Ja
ja siis edasi on niimoodi, et 12 salm 4:12. kui sa maadarid, siis ei anna see sulle enam oma rammu ja sa pead olema maa peal ulkur ja põgenik. no praegu hetkel tuleb meelde, kui Iisraelis käisime, olid erinevad kohad. oli arablaste, ütleme, põllumaad ja värgid ja Iisraeli omad. ühed õitsesid ja teised ei õitsenud. Lihtsalt nii ongi. ja see on sama koht, võiks ütelda. sama laiuskraad, muld kõik sama. aga lihtsalt kuskil on õnnistus ja lihtsalt Kainile öeldakse, vaata, sinuga on niimoodi. Eesavele öeldi sedasi ka, sa mõgavaral hakkad elama. aga et Jakobile tuleb taevast kaste, alt ja üllalt igalt poolt tuleb, kõik õnnistused tulevad, aga sul ei tule. ja lihtsalt on niimoodi, vaata, jumal nagu selle teeb. maa kuulab selle käsu ära, jumal ütles niimoodi ja ta käitub, kes siin praegu kõnnib, ahaa, sinule ei saa, midagi teha ei ole. ja nii, et selles suhtes on see nagu sellised momendid on ja ütleme, ja mida seal siis ütleme, mis nendele arablastele sai, et nende kaitses ka midagi ütelda, nad said õli, vot selle nad said. avan sulle allika, jälle jumala tõotus, saate suureks rahvaks, saate ka, olete õlikaupmehed, käite oma valges riides ringi ja kauplete õli. tead, ja nii, et vaata, see kõik on tegelikult, ütleme, jumala sõnas on nii selgelt nagu näha. ja nüüd on niimoodi, et Kainist sai tegelikult see ulkur ja põgenik, sa pead olema maa peal ulkur ja põgenik. ja kallid, see on selline lugu, keegi me ei taha, et meie lapsed oleksid ulkurid ja põgenikud või mingisugused kodutud ja kerjused ja prügikastis korjajad ja vaata selline asi. aga me näeme sedasi, et on see selline, et tuleb üks selline needus, mida tegelikult jumal ütles, et vaata selle tõttu ongi selline lugu. ja Kain elas Noodimaal ja tea, mis see Noodimaa tähendab, Nood 4:16 alla on kirjutatud piiblis, see on pagulus. ja sellepärast praegusel hetkel mina ei tea neid pagulusi ka. muidugi osad on niisugused, et lähevad seda õnne otsima oma pagulusega, aga osad on ikka niisugused pagulused ka, keda lihtsalt tegelikult elu sunnib, et nad peavad oma kodud jätma ja kuskil pagenduses olema. tegelikult on niimoodi, et kallid, küüditamine on alati karistus, kui me piiblist loeme. õnnistus on see, kui sa saad elada omal maal. õnnistus on see, et üldse meil on oma maa. meil on Eesti maa, kus me elame. meil on oma maa olemas tegelikult, see on nii suur õnnistus, kui nagu seda nagu mõista, et kõikidel rahvastel ei ole tegelikult üldse. ja sellepärast on see nii, et kiitus Jumalale, kui see meil on. No nii, et ka isegi need pagulused ja asjad saime nagu silma ette. ja teate, kes on see peahulgus? Saatan. Hiopi raamat algust tead? Ta tuli maad mööda hulkumast, ta hulgub täna ka ringi. maad mööda hulgub, aga ta otsib keda? Neelata. Saad aru, eks? aga ta on hulgus tegelikult, ta on hulgus, tal ei ole tegelikult enam mingit kohta. nagu siin sellises mõttes siin maailmas ka. No nii, aga järgmine asi tuleb hoopis selline teistmoodi lugu veel. 4:20 ja 4:21, liigun edasi nende mõtetega, vaata inimesed sünnivad, inimesi saab juba palju ja hakkab olema ja tema venna nimi oli siis, ta tõi siis 20 salmet oli Aada, tõi ilmale Jaabali ja kes sai nende isaks, kes elasid telkides ja kasvatasid karja. ja tema venna nimi oli Juubel, kes sai kõigi kandlelööjate ja vilepuhujate isaks. ja Silla tõi ilmale Tuubal-Kaini, kes õpetas sepist taguma kõiki, kes tegid vaski ja raudsepatööd. ja vaata, et tegelikult tekkisid, vaata selle inimeste keskel tekkisid ametid. ja nüüd on niimoodi, et et põlluvärk ja karjad ja need asjad tekivad ja siis on niisugune, need pillimehed on juba olemas ja siis on need, kes teevad rauaia vasetööd. Kaevandused peavad olema, kui sa vaske ja rauda tahad. ja sellepärast on niimoodi, et loeme täna korraks selle kaevanduse loo ka, sest see mind on tegelikult viimasel ajal nii kipitanud, et ma tahan jumal neid kaevandusi näha piiblist. ja sellepärast, et siin on probleem meil praegusel hetkel, et me ei tea, kuidas suhtuda nendesse. aga nüüd võtame Hiopi raamatu 28 ja siin salmid 1-5 kõigepealt. tõesti, hõbedal on leiukoht, kullal on pesemispaik, raud võetakse mullast ja kivist valatakse vask, piir pannakse pimedusele ning viimseni otsitakse üles pimeduse ja sünguse kivi. Kas see on põlevkivi siis või niisugune, et otsitakse seda üles, eks. Kaevandusi murtakse eluasemest eemal, paigus, mille on unustanud jalad. Nad kõlguvad kõikudes inimestest kaugel, maast kasvab leib, aga maa sügavused pööratakse tulega pahupidi. Et ütleme, et täiesti, ütleme, et me näeme sedasi, et Hiop, see on tarkuse raamat, mis on piiblis kirjutatud nagu selle ajal, ütleme, Hiopi raamatu koha peal öeldakse sedasi. ja ta kirjutab tegelikult aga seda elu, kuidas see elu tegelikult käib. ja ütleme, et pikalt ei saa olla, siis loen veel need salmid 9-11 ka. Kaljudesse lõhutakse käike, silm saab näha kõiksugu aardeid,
vooluste nõrgumiskohad tõkestatakse ja mis peidetud on, tuuakse valguse kätte. Et tunnitakse selle maa sees küll. Ja mitte mingisuguseid, ütleme, et kui me loeme hiljem, et Elihu hakkab seal Hiopi raamatu lõpus rääkima, siis on see niimoodi, et ta seda ei kritiseeri neid, mismoodi siin maa peal elati. Toodi seda kulda ja värki hakati jälle Hiopile tooma ja kõik oli nagu selle koha peal nagu taastati, sest elu maa peal käib sellisel moel. Ja sellepärast Jumal on andnud selle maa meile, tegelikult on andnud elamiseks. Ja kõik see tegelikult, mis on. Vaata see üks riik, mulle tule meelde, üks Aafrika riik, kes tohutu omavaheline kodusõda, ma ei julge enam neid nimesid ütelda, ei tunne neid aafriklasi ju nii. Aga pärast seda, kui need olid lõppenud ja nad olid Kristuse poole pöördunud, nad leidsid naftat. Ja sellest Jumal andis tegelikult nendele ka selle allika, tegelikult selle asja koha. Ja sellepärast, kallid, ütleme, et kui meie rahvas korralikult pöötub Jumala poole, mida me siit maast kätte võime saada, mida me ei tea, sest see on peidus. Need vete nõrgumiskohad, praegusel hetkel vaata tehakse neid elektrijaamu, tehti, ütleme, et eriti nõukogude ajal need hüdroelektrijaamad, et suured tammid ja värgid. No praegu sõja käigus jälle lõhutakse, et see on igavene põnev, et tõmbab jälle kuskile vett peale, tead. Ja ütleme, inimesed on teinud ja inimesed lõhuvad. Kas see on jälle tarkus mingisugune? Ei, absoluutselt mitte mingit tarkust selles enam ei ole, aga lihtsalt niimoodi on. Ja nii ta on, et sünnivad need inimesed erinevate annetega ja erinevaid majandusharud hakkavad lausa tööle. Kiitus Jumalale, tead, mis veel sünnib? Ja siis sünnivad meiesuguseid kah juba hakkab sündima, kes me Jumalat armastame. Ja siin on niimoodi, et nüüd 4. Mooses 25 ja 26 on lugeda väga toredat asja. Ja Adam sai taas ühte oma naisega ja tõi ilmale oma poja ja pani temale nimeks Set. Ja öeldes Jumal andis mulle teise järeltulija Aabeli asemele, kuna Kain ta tappis. Ja Setile sündis ka poeg ja ta pani temale nimeks Eenos, sel ajal hakati Issanda nime appi hüüdma. Ja sellepärast, kallid, sellel ajal hakati Issanda nime appi hüüdma. Ja meie oleme täna siin ka, oleme Issanda nime appi hüüdnud, nii et meie sugused sündisid ka juba siia ilma ja asi hakkas paremaks minema. Ja vaata, kui tore, ma lõpetan, sest mu aeg saab igati täis. Ja siis tuleb siin selline, et Aadama sünniraamat 5. peatükk alguses, see on Aadama sünniraamat. Sel päeval, mil Jumal inimese lõi, tegi ta tema Jumala sarnaseks. Ta lõi tema meheks ja naiseks ja ta andis neile loomispäeval nime inimene. No nii, ja vaata, kui tore on edasi veel lugeda. Kui Adam oli elanud 130 aastat, sündis temale poeg, kes oli tema sarnane, tema nägu, ja ta pani temale nimeks Set. Ja vaata, nüüd on niimoodi, Set oli Aadama nägu ja Adam oli Jumala nägu. Ja sina pead saama Kristuse nägu. Ja sellepärast, ja vaata see, ja ütleme, et Aadamal oli nii hea meel, kuule, minu nägu sündis praegusel hetkel ja mul ju muideks Jumala nägu. Ja sellepärast on niimoodi ja siis talle pärast seda veel, kui ta juba oli rõõmus Aadam seal, sündis talle neid poegi ja tütreid ja nõnda sai Aadama elupäevi ühte kokku veel 930 aastat. Kõik, mis ta ka tegelikult siis elas. Ja tead, kaugemale ei jõua. Aamen. Teeme nii, tõuseme ja oleme palves. Isa, me täname sind su sõna eest. Ja me täname sind, Jumal, et kui me neid alguslugusid loeme, me saame lihtsalt rõõmsaks. Jumal, sul oli kõik hästi loodud, sul oli hästi plaanitud. Sa olid teinud inimese oma näo järgi ja sa oled seda tegemas praegusel hetkel. Isa, me täname sind, et su poeg Jeesus on meie elupuu, kellest me võime süüa. Jeesus, sa oled meie eluleib, sa oled meie eluvesi. Me täname sind su vere eest, mida me pühapäeval tuleme koos ja joome siin ühes koos. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ja isa, ma tänan sind selle tänase õhtu eest ka, kus sa oled lihtsalt viinud meid nagu selle alguslugude juurde, et meid häälestada jälle. Jumal, sa näed, et kus koha peal me oleme häälest ära läinud. Isa, me palume seda, et asjad saaksid korda, et me tuleksime nendest põõsastest välja, kus me oleme eksinud ja kus me oma katsetega oleme jõudnud. Ja Jumal, me täname sind, et sina tegelikult hakkad siis aitama ja teed kõik korda. Ja isa, me täname sind, et me üldse Uue Testamendi ajal elame, kus sa kiiresti kõik tegelikult korda teed. Sest kõik ongi juba tegelikult korras Kristuses, kui me Jeesus sinu vastu võtame. Isa, kiitus ja tänu sulle selle eest. Aamen.